Marshmallow in Facebook ngayilona kakhulu engqondweni. Ngiyabona ke ngoku le uyibuzayo yona kuthiwa ibalulekile at the same time ayibalulekanga. Do me a favor, please. Get out of here. That's my future, bro. Yeah. If ufuna uhleka nje free of charge. Follow. Okay, you can call me otherwise. It's your boy Junior and we outside Ezwelisha. And I'm here with Tamesh, the comedian. Mesh the comedian now. So bra, umbuzo wami oqala apha is nani you can see uba like nansi outfit. So ndifuna uyazi uba bra like ngase ndiyazi uba indoni inspiration the way the outfit because ngiyithanda. Yeah, i-comedy mntanami mna ndingatsho kuba the reason ubona le outfit i-comedy ndiyiqale ngo-2019 the reason ndilapha ngoku mna yile le comedy mntanami mna and ndiyayithanda i-comedy mndizalo mna nda-inspirishwa ngubani nguSiyaseya the comedian nda-inspirishwa nguye. So ngiyaliza ubali. So okay, umbuzo wami olandelayo ngilona bra. So now that uyayenza leyo and usixelela nale mentality yoba uyayenza, una into yothi etho yapho kungaphakathi ba yela abantu bazothini phambili manje ithina ngabe abantu bathini ngabo lo abantu abayithethayo ngabo unayo lo nto apha kuwe engqondweni. Yabona ke ngoku le uyibuzayo yona yeyona ke ngoku uthiwa ibalulekile at the same time ayibalulekanga. What? Bro, what are you talking about? Yeah. Lando xa uzophilela uba abantu bathini loo nto ithetha ukuba uphilela abantu. Yeah, the reason ke mna ndingabakhalelile abantu ndazi loo nto uba ndizele mna apha emhlabeni andiziswanga ngawo apha emhlabeni yabo. That's why. And ucingela yeah, that's my future bro. I'm an actor okokuqala so ndicingela ubani mna easy like that bra. If uthetha into ongangeni kuyo bra awumuhoyi umntu. So yeah, we outside Mesh Melo, remember the name ne Marshmallow. Thank you bra. Marshmallow the comedian. Marshmallow on Facebook. Marshmallow on Facebook and follow me on TikTok Agqibile 405. Yeah. If ufuna uhleka nje free of charge. Follow. Okay, you can call me otherwise. 071 900 9918. Yeah, we out.